jawaban tanyo yo dari sirekan kita. Yaitu de tanyo dosana Arjuna minang urange barila de banamo. Iya dirilah jasmani Da ulunan kita lah de panyato. yaitu tubuh walenan kasa. Oh dana de akano dana monyo. Bakaki yo lah de batangan bahi duang yo de bamato. Iyo lah de layo padola hakikatnya itu yo mai sama tomato yaitu ayan karajia tubuhanan kasa sama tomato. Bukanan ninyonan baku aso di batango tubuhan de kita nangko. Malengkan de diri yo nang kaduo diri rohani yo de namonyo. Oh dena de diri lah de rohani lah de nanani yo bilang kado. Nandi katokan diri rohani. Oh nani yo nasana mato mato. Yaitu tubuh adenan halus. Oh dena nanti bola nandi keto. Yaitu ayalah desa bita sama toyo nyawa lah di kita. Oh dena de itulah diri lah de rohani lah de nan bilang aneh kado. Diri nan sabana diri yaitu bernama si wujud arati wujud danyo ado arati lengkap yo kasamonyo. Tando winyolan de lengkap tujuh terjoli sifat Tuhan lah di kita. Itu nanti katakan Muhammad denyo diri nan sabana bana diri kita. Oh tapi kok nanti katakan sa akmal diri nan manonan banalan ko inyo. Ya itulah si wujud muasai. Ya itulah Tuhan bernama Allah. Oh dan dia sama tomato. Rosiah di dalam dado. Oh dan yo kan jadi ju. Itu bana hionan maliputi di batang iyola tubuh kita. Oh dan la de ko sanang hati de dosana nan batanyo. Kok tanyo wala raso de bajawab agayo yo wala basambu ye pulo. Oh kini de baala de karanca ba anani yo la ka elo nyo. Tantu akan yo bala ganti-ganti kita yo kama masang tanyo. Oh desa kalila nan di sina nai desa kalila nan di siko. Ado pulo yo lai de alasan. Oh denalai akan de mangato. Mutu kopla anta mutu itu yo bana alasannya. Matikan dirilah denyo kamu sebelum de ajal de kamu tiba. Mematikan yola denyo diri bagaimana nan pado hakikatnya. Iko bulilah nanti kamu de nanjo karilah de pusako. Atau nandi minum racun. Iyo agak tigo botol. Nala jadi sado itu iyo kami batanyo. Dan ninda panjang-panjang dan ninda lah bajelo-jelo. Iyo joko lai dari kami. Bela jadilah iyo rasonyo. Letala biela da iyo tak kurang. Oh maaf lai kami pinto. Karano oleh nyoka hasil de babeleng da iyo nyoju. Leko tadi da iyo nyotola. Lai bagara la iyo nyopulo lalai. Lelai tantu lada oleh nyokami. Bagara lada iyo nyopulo. Desa kali oleh di sina. Lesa kali la iyo di siko. Kacimpong pamena mandi kucika pamenan kato. Lapi patah la jopati tiela de kanan la ya do la de mangato. Sirawi ate karambi baanyo kito kamanjulu anyo. Malaikat maut datang memanggil baanyo kita.
itu kama mujuknya